Presiz, se ki si gouvernman konsidere ki lepon inn koupe ant li ek nou, mo bien dir, si le gouvernman inn konsidere ki lepon inn koupe ant li ek nou e napa etablir enn pon pou ki lanegosiasion fer de fas a fas, arete esanz text, pas par intermedier, me enn negosiasion an fas a fas lor le dokiman de personn konserne. Pa lor dokiman gouvernman, pa lor proze gouvernman, pa lor stratezi gouvernman, pa lor taktik gouvernman, me lor proze, lor propozision de bann viktim de seki nou apel enn akaparman imond e istorik. Si ziska demin 5 er, le gouvernman pa itiliz so bon sans pou konvok enn delegasion mandate par Harmon ek so bann kamarad pou ouvrir de vre negosiasion sur la cession de la terre, nou pou ena dot personn ki pou rant dan lagrev de lafin apartir de samdi. Ok? Nou pou ena sis dimoun ki pou rant dan lagrev de lafin apartir de samdi. Ok? E sa sis dimoun la inn fini earmark. E mo kapav dir ki sakenn ava reponn kan li ava rantre, kan li pou rantre, me sakenn enn zour pou rantre, e mo pe rant dan lagrev de lafin personelman samdi a 5 er. Samdi a 5 er. Pou soutenir Harmon, parski sa rien a voir avek la kestion de la terre. Korek? Donk, seki nou pe fer pou rant dan sa lagrev la, se pou fer enn presion lor gouvernman pou ki li aret fer lasourdorey, pou li realize ki apre tan dane, enn komision zistis e verite pa kapav asize, atann ankor, atann ankor, e lapropozision ki atann ziska la disolision di parlman, se enn propozision ki napa tenir dibout ditou. Donk, lagrev kontini, e lagrev, li pou kontini avek dot personn, tank a Harmon, otan de tan ki li kapav tini, li ava tini avek lezot. Si li santi li dan enn sitiasion kot so lasante pe vinn preker, so lavi pe vinn preker, nou ava deside, nou, nou ava kontigne e li ava retir li, me la, li ankor ar nou, e apartir de samdi, dot personn entreront dans la grève de la faim. Nou dan enn bordel. Korek? Sa pei la, se enn pei de vwayou. De vwayou, dakaparer. Eski nou pou side ek dimoun, ek viktim, ouswa nou pou side avek les accapareurs, les voleurs, les escrocs e tou seki al avek sa, dan sa sosiete la? Alor, le swa de Lil Moris, nou devan enn swa. Kit Harmon pe fer enn lagrev. So lagrev sinbolik. Se lokazion an or pou met lord, omwin dan enn sekter kot 200 an pe lager pa pe regle. Alor, mo napa pou al beg. Mo'nn fini telefonn seki bizin telefone, inn fini al kit dokiman partou, se a zot azir.